E manu mi ô bo nin se ultimu kuza ki N ta fla na nha vida kili bu ta pega nha propi abo sem presa tanbe bo é sepa kabon abo na inisiu di nha karera. É como pessoal, nhos ser bem-vindo li nes canal, nhos sei qual é, bata dexa like, monti like, inscreve na canal se nu ka inscrito. Pera n bebe um água li pamodi pera n tra marca pa inda es ka patrocinan, bo ki sta ta odja es vídeo ki bu ten empresa di água patrocinanu, ok? Kuzê ki sta kontise ku tranka fulha pesoal? Asuntu di momentu. Na nhos opinion, é marketing ô é verdadi? Então, antis di N prosigi es vídiu, nhos dexa na kumentáriu kuzê ki nhos atxa des stória ki sa ta entra redi sosial i tudu algen sa ta da se opinion pa tortas i direita i mi N ten nha opinion i N ta ben da nhos N ta ben da nhos daqui a pouco. Mas antis, nhos dexa na kumentáriu kuzê ki nhos ta atxa, é marketing ou é verdadi? Nhos skreve é marketing, ken ki atxa ma é verdadi poi é verdadi. Tá bom? Poi like, inskreve na kanal si inda bu ka inscrito. Eu sei qual é, más novu vídeo di Tranka Fulha é kel-li. Família, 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 pá, só pa N agradese, muito obrigado nhos tudo ki sta da-m forsa, ki sta ta, ki sta ta apoian, ki sta ta da-m mural, N tene más di 3 mil mensajen, N ka sta pode responde tudo, má N ta agradese nhos di fundu nha korason, N tene Deus ku mi, N sta ta sta na luta kel-li, nunka N ka speraba ma N ten txeu algen ki gosta di mi, má bo, bu ta paga-m kel es enprezáriu la, bo é bon kabron, má kel-li bu ta paga-m el, nha manu, mi ô bo, nen se últimu kuza ki N ta fla na nha vida, kel-li bu ta paga-m el propi, abo sen presa tanbe, bo é Sepa kabon, abo na inisiu di nha karera bu ganha munti dinheru ku múzika, ma N ka pidiu un des ton, ma oji bu ta ben pa distruin, bu ta pensa dretu, ka ta faze kila, kuza ku nhos faze, nhos faze, nhos foi sepa traiseru, nhos foi sepa kabron, kili ka ta fazedu ku algen, pur isu ki gosi nhos ta oe, nhos ta oe ma amigu, ma amizadi di gosi ma ka ten, pur isu ka ta kunfia nen na bu sombra, kili nhos ta oia, nhos ta ten, nhos ta ten propa, nhos ta oia ma ka nen na bu sombra pa ka kunfia, ma kili, manu kili nhos ta pa ganhal propi, nen si ultimu kuza ki N ta fla na nha vida, nhos para nhos ta oia, para. Nhos para nhos toli. Es vídiu di Tranka Fulha surji dipôs di odja vídiu di Sem Pressa, ki Sem Pressa fase-l. Bricia ta kumunika ku ex-manager i enprezáriu di Tranka Fulha, ki é Davis Carvalho, undi Davis Carvalho ta faze alguns revelasons i ta konta si verson sobri u faktu di Tranka Fulha sa ta Manxa si nomi, undi ki Tranka Fulha tinha feitu un vídiu ta fla ma manager aproveita del, fika ku bastanti di si dinheru, konsigi kunpra karu, mota, terenu ku dinheru di Tranka Fulha, ka simé? I es manager, Davis, ta ben au públiku ta difende si nomi, ta fla no, ma ma Tranka Fulha sai mutu más a ganhar des parseria ki es faze i ma e ka ta dexa isu pasa en vãu, ma e ten ki poi tanbe algun kusa na mesa pa e manxa Tranka Fulha. Pur isu, e manda alguns audiu undi ki ta mostra Tranka i el, manager, ta fala i Tranka ta dizabafa sobri prublema ki sta ta ten ku si mudjer, undi ki el sta ta suspeita di traison purki e enkontra kamizinha i si mudjer sta ta ser rijida ku el, ma el ka ten vos dentu di kaza, nton el sta ta pasa maus bukadus. I. Davis kaba pa dexa kela txiga na Sem Pressa. Sem Pressa e kualé? Sem filtru, txiga, bazal, diskontraídu. Na nha opinion, kuze ki N ta atxa? É marketing. Si bu dama ta traibu É marketing Se ta durmi fora casa É marketing Exatamente. Na nha opinion, primeru vizon ki N tive kandu N oia isu, N fla, Pra, Kiria txiga un momentu di fla mi é marketing purki tu é logu mi é algu planiadu na nha ver, na nha formatu di odja kusa. I, i tranka fulha e, e, e konsigi sertu notoriedadi a nivel nasional djuntu ku polemikas ki ba ta kontisi. Nu ta lenbra desdi stória di MC Pregu Pregu ku kusa di Ken ki é donu di tranka-fulha, ken ki roba kel-li, ken ki roba kel-la. Nton, foi la ki kes dos jóven li kumesa ta ganha popularidadi, ka? Nton, es senáriu di polémika, sobritudu na mundu kriolu, pratikamenti muzikal, foi es ki ki inisia. N ka ten referénsia di otus artistas ki txiga publikamenti di faze, ô nton ka tive tan proporson sima es dos nómi li. Tranka i pregu pregu ka simé. Nton ate oji es é faladu i pesoas ten konhisimentu des purki kes polémika ki es ba ta faze. Tranka Fulha sertamenti sa ta oia ma si karera ô si proposon sa ta fria i el fla pá ami Tranka Fulha ómi ki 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 rizolvi prubléma di kornu mi ki sai ku ramedi di kornu N ka ta konsigi rizolvi prubléma di modi ki N ta torna volta a mídia modi ki N ta volta ser faladu. Nton el fla si. Xa-m fala ku nha manager. N odja kuzê ki nu pode faze, ô nha ex-manager. Nton é un asuntu instiganti, ka? Imajina, es dja es diruba kontra, ô dja es finda konpromisu, dja faze un anu, foi na janeru di anu pasadu ki Davis ben ao públiku ta fla ma el ku Tranka ma dja disidi ka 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 sigi prufisionalmenti, ka ma DNA, ki é se inpreza, ka ta riprizenta Tranka Fulha. Nton foi un kuza intendível. Nton ka ta intende gósi, dipôs di un anu, pa es ben torna kria rixa, ka? Si klaru, na nha opinion anterior N fla ma é fladus fla i kuza asi, kaba pa txiga es pontu. Ma pa kel ki N konxe Davis, ô tipu pa kel poku konhisimentu ki N tive ku el, kontaktu, N ta konsigi lé personalidadi di pesoa i N xinti un pesoa koreta, ba ta intende? I tranka fulha tanbe un rapazinhu ki é txeu spontániu i si spoza ô si mudjer N tive pusibilidadi di sta na mumentu ku es, N odja ma é un pesoa sériu i ma es ten un relason fixi. I Davis, pa kel ki N ta odja ti na konversa, nhos ta da pa nota ma el ta rispeta minina, sa ntende, i mudjer di tranka fulha. Nton, el ka ta trazeba kel stória li, mésmu ki si kontise, à tona, até pa el manxa, purki el se ka ta manxa tranka, ma el ta manxa minina, sa ntende, si ten un Pelu menus konsiderason pa pesoa ki es tive di konvive duranti es tenpu, sa nen undi ki e bai ki tranka staba, si si namorada ta staba la na altura. Nton es kaba pa es tinha un enlasi familiar, digamos. Ka imajina, é tipu ki é un irma, nton bu ka ten poi expõe bu irma publikamenti, sa ntende? Nton ka ta faze sentidu. Pur isu ki nton é me é un jugada pa nomi Tranka Fulha volta ribalda. Nu ta reporta si ultimu múzika ki el ta fla. Li sin dja dexaba un dika pa pesoas instigaba alguns kumentárius i kria jeriba alguns pulémika i tanben koinsidi ku fatu ki es faze kel brinkadera li, ka si? I oji nu ta oja ma es dos ka ta sigi kunpanheru na redi sosial, na Instagram es ka ta sigi kunpanheru más. Ba ta intende? I ta fla, pa, es faze-l propositariamenti pa pesoas pega na kel asuntu i komenta sobri isu. Ah, ah, ah. Exatamente, povu kuza di papia. Nhos sabe, oji atualmenti, asuntus ki ta jeri, ki, ki é voltadu a pulémika, ô intiga, ô a falta kunpanheru, ô fala mal di un ô otu, ta ten más popularidadi, pesoas ta da más atenson du ki un kontiúdu ki é ka voltadu pa kel séna la. Ba ta intende? É más fásil N sta li ta fala mal di un algen kel vídiu viraliza du ki N ben li fala ben di un algen pa kel vídiu viraliza. Até pesoas sta más voltadu pa faze komentárius negativus du ki komentárius puzitivu. É tristi, é lamentável. Nu ten stadu ta propaga akilu ki nu ta fla ma nu ka gosta más di kel ki supostamenti Nu ta idolatra ô nu ta atxa ma é fixi ser partilhadu. Até é más fásil N bai na un múzika N fla, N ka kurti, é bu ta kanta fatela, bo é ka bon, para kanta, bu ka bali, du ki N bai na un múzika ki N ta kurti pa N txiga pa N fla, uau, fixi, ô pa N bai pa N partilha. N ta prifiri bai na kel ki N ka ta kurti, txeu bês pesoas si ki ta atxa, mi nau, mi N ta partilha kel ki N gosta. Txeu bês pesoas ta bai na kel ki es ka ta gosta, el ta bai el ta panha kel link, el ta kópia, el ta poi na se redi sosial, el fla, Uai, mininu nhos obi kel múzika li, bró, li ka tinha uma ki el ta kanta, uai! Bota el vizualizasons, nton pur isu ki es tipu di kontiúdu la, es ta ganha más audiénsia, ta intende? I sobri kuzas ki Tranka Fulha flaba na un vídiu anterior, undi ki el ta fla ma manager faze isu, faze akilu, ta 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 ponta dedu pa mal, N ka ta oia ma Tranka Fulha ta ta konsidera Davis as tantu si, purki na altura kuandu Davis surji el ta odjaba el komu un salvador, ba ta i duranti tudu kes tenpu es trabadja djuntu i i Davis foi un grandi suporti, ba ta intendi, di intilijensia, di jerensia na na karera di Tranka Fulha duranti tenpu ki es stivi djuntu, intendi? Nton Tranka Fulha ta oia-l komu pai. I un pai, un pesoa ki pega-l na mô na altura undi ki el staba ta ta spontaba i Davis invisti, kria kel marka Tranka Fulha i alavanka-l mutu más, ta ntende? Tantu na kustus di di produson di múzika, di videoclip, i si imajen, tudu kel-la es suporta. I é klaru ki óras ki bu ta faze un invistimentu, si ten ganhus, nhos ta dividi, ba ta ntende? Ten uns enprezáriu ki ta fla 50 50, bu ta ntende? I 50 50 dipôs ki entra nhas gastu tanbê, purki N invisti ku bo undi ki bu ka tinha dinheru di poi, N poi pa pa bu konsigi ten nómi ki bu ten. Nton é meresidu N ten kel-la. N ka sabe mo ki foi ses kontratu, mas N ta konsidera ma ma es ten ruspetu mutu pa kunpanheru. Kel é nha opinion. Nhos dexa nhos opinion na komentáriu sobri es asuntu y se fini.